nakita yung team Marcos Badok kunana Marcos Buya kapo. So gapo tawag timadaydayaw nga presidente tayo na po President Bongbong Marcos for a total unification. Iso nga dadtuyak mamatiak ni liderato dagitoy grupo ti Team Marcos ti Badok ken dalwan ti para mayor ni Apo Kapitan Berhel Calate ni Apo Jason Rubio ken ti team na nga isuda ti mabalik nga pagituloy iti pagsayatan ti elite nga Badok. So nga dadtuyak nga ipakita ti panakikaykaysak kaduak ti kasinsing ko ni dati nga konser Roman Turalba ken dagiti daddu mga leaders tayo nga dati nga kakapitan pakairamanan ti teammate ti Team Marcos ita ti dati nga ibilbilang ko nga general ti team ko idi ni Apo dati nga kapitan Sanggunian Pedro Prieto nga isuna iti mangiwanwan ita kang ronan na kadigiti benlega po ikada kami apo nga senior citizenen. So adamo ti team kas pagkakitan iti panangi peksak di panakikaykaysak ti Team Marcos ti Badok ket adtoy deti anak ko anak mi nga agdama konsyal nga dati nga independent tatan ket addan iti Team Marcos ti linga Badok nga rebeng na laeng. So napinta sa saludsod ti kaddak dito ket isu ti pangipakita po iti kay ko na mga full support all the way iti suporta tayo iti Team Marcos ti linga Badok. Just ngina nimbagal daw good luck and God bless iti Team Marcos ti linga Badok.